Sa siro totolo sara tiko na yabaki. Da sa tadu ki na ika11 ni vula. Sa vo e dua. Sega ni sucu kei na tawase ni yabaki na vula ka tu mai. Au nanuma tiko na vula oqo, na vica na yabaki sa oti keirau a sota kina kei na dua na turaga ni Australia ena waqa na Yasawa Flyer. Keirau a sota oqo ni kele tu na waqa mai Nalova Bay, mai Nacula. Ka dau lesu mai kina na waqa e Denarau. Au a mani tiko mai na noqu koro mai Teci. Au vodo mai ena dua na boto na fiberglass. Meu yaco rawa mai kina i Nacula meu qai mai vodo ena waqa oqo, waqa ni saravanua. E toka yani cake na noqu koro kei na yanuyanu o Yasawa kau lako mai kina. Nacula e toka mai ra. Keirau mani sota ena waqa kei na turaga ni Australia. Au dabe toka ena vica na siga sa oti, au vakananuma lesu tale na neirau veitalanoa niu a wilika ena niusipepa era sa baci tabili mai na saravanua mai vanua tani ena kena vula oqo, na vula ka tu mai, kei na itekivu ni veiyabaki vou. Oya na gauna era dau osota mai kina na noda vanua, e baleta beka ni sa vula ibatabata mai na nodra vanua, ka ra dau gole mai kina ki Viti. Ia ni ra yaco mai, era toso sara yani ki na yatu Yasawa. O era vakadinadinataka tiko na itini ni waqa ni saravanua era dau veisokoyaki mai Lautoka kei Nadi, me ra gole yani ki na idromudromu ni siga kei na yatu malolo o Mamanuca. A sa vakavodo toka na waqa oqo, waqa totoka na Yasawa Flyer. Kau sa vakavakarau tiko meu lesu tale mai ki Viti Levu. A toka oqo ena toba era dau mai vodo ka sobu kina na saravanua ena veimacawa, ena veisiga. Drau vakadrau era tabili mai ka ra lesu yani. Ia, oqo na seda ni saravanua ena yatu Yasawa, kevaka e dau rogo na veiyatu yanuyanu oqo ena saravanua, oqo na seda e Nacula. Era tiko tale ga kina eso na otela kei na icili kilai levu, me vaka na Blue Lagoon, ka tabaki kina na iyaloyalo rau veiyacani kaya, na Blue Lagoon, kei na dua na marama dau vakaraitaki ena iyaloyalo yavala o Brooke Shields. Tiko tale ga kina na otela nei Richard Evenson, na Turtle Island Resort mai Nanuyalailai, Osman Bay Resort mai Nacula, na David's Place kei na Coral View mai Tavewa. Koto sara yani ki cake, voleka toka ena noqu koro na Yasawa Lodge e Yasawa i Rara. Sa qai tiko na bure ni vulagi lalai tale eso ena kedra veimataqali ena veibaravi oqo. Dau yacadra tu ga na backpackers me baleti ira na saravanua era toka ena ivakatagedegede e ra. Era sega soti ni vakailavo sara. Levu vei ira era gonevuli, era dau sereki mai na veiunivesiti. Era dau dreke voli ga na nodra yavisaki. Sa nodra kato sara ga oya. Yacana voli kina na backpackers. Ia na turaga ni Australia keirau a vodo lesu vata mai qo ena Yasawa Flyer, e lewe tiko ni nona italanoa vei au na totoka ni veiyatu yanuyanu oqo, ka sa lesu tale tiko ya me lai waraka na vula o Noveba ena yabaki ka tarava, me na baci lesu tale mai me mai sarasara. Au taroga na vuna, qai kaya vei au, dau mai sarava wale ga na dromu ni siga ena yatu Yasawa. E kaya ni duatani na veisola ni roka ni drodrolagi era virisai vata ka sega ni tautauvata kei na dua tale na vanua e vuravura. Baleta niu a kaya vua, au sa bau lesu tale ga mai na nomuni vanua. Ia na dromu ni siga e ke se mai kea e tautauvata ga. E kaya vei au o koya e sega, e duidui. Au a wilika tiko ena niusipepa ena macawa oqo ni ra sa baci vakavakarau tu na icili ni saravanua kei ira na kedra itini me ra na tavaki ira na noda vulagi mai vanua tani, ni sa donuya tiko na gauna era dau tabili mai kina vakalewelevu mai na veiyasai vuravura, vakalevu mai Europe, mai Mereke, me ra toso mai ki na noda vanua, me ra mai sarava wale ga na cabe kei na dromu ni siga. Ni sa dre o Malolo ena veiyakavi me toka na dabea mai Wakaya. Keirau veitalanoa toka kina oqo ena dela ni waqa na Yasawa Flyer. Ni sa sisi sobu yani ki na yatu Yasawa Balabalavu, keleva na veibure ni vulagi ni saravanua ena veiyanuyanu sobu yani me yaco ki na Viti ena Octopus Bay Resort, ka duduga sobu yani ki Waya, ni sa donuiviwa na matanisiga e dromu toka ena siga oya. Sa biu ko Waya, keimami sa sokora Viti, Viti Levu mai. Soko siviti Vomo, ko Mana, Castaway kei Malolo ki na imatau. Sa waqawaqa tu na cina mai Denarau. Keirau sa veitalatala tale ga kei na noqu itokani saravanua, kau sa sasaga sara mai ki Suva. Au nanuma ni tautauvata vinaka na nona italanoa na wekada oqo mai Australia kei na nodrau a vakatasosoko tale ga mai ena veiyatu yanuyanu oqo e dua na cauravou, o James Doughty mai Bolatagane kei Jack Stark mai Sikoteladi. Rau a gade voli mai ena tayasi mai Bua ka rogovaki yani na kena itukutuku vei ira. Oti rau lesu tale mai ki Viti Levu, ka rau mani nanuma me rau sokomuria mada na dromu ni siga me qai macala na vanua e rau takasa kina. Na veiyalovi ni veiyatu yanuyanu oqo era baci ciciva tiko mai ena vula oqo na saravanua. Sa i koya vata ga e rau a muria sobu na cauravou e rua, o James Doughty vata kei Jack Stark, ena 100 vakacaca na yabaki sa oti. A duidui sara na ivakarau ni veitosoyaki ena gauna oya kei na gauna oqo. Au nanuma ni rau a lako beka ga ena dua na takia se dua na waqa ni Viti. E muri keimami sa qai bau dau veisokoyaki tu ena waqa vakalaca. Sa qai basika mai na idini cavu lalai, Seagull. E muri sa qai basika tale ga mai kina na idini lelevu cake, na idini dabe loma ni waqa, me yacova na kena ivakatagedegede sa toka oqo ena Yasawa Flyer. Rau sa yaco yani ki Nacula ena toba vata ga era dau laki sobu kina na saravanua me vaka au a sa vakamacala kina. E dua na turaga ni vavalagi a sa dau vakalele voli ena baravi oqo ena gauna oya. Dau lagati voli na kena sere ena vosa ga vakaneimami mai na yatu Yasawa. O Misi Vurusi na Wabute Levu, na Lea Sitima na Tui Revurevu, o Nanu Yasewa, o Nanu Yalevu. Dau veisokoyaki voli kina na turaga oqo. Rau yaco yani na cauravou, rau laki tiko mai Tavewa. E dua na yanuyanu sa tiko kina edaidai e dua na makubui Misi Vurusi, o Don Bruce, ka taukena na Coral View kei na Seabass. Viavia vakataki tukana ga e liu mai Nacula ena tabana ni vakalele. Rau sa laki tiko na veitau o James Doughty vata kei Stark ena yanuyanu o Tavea, me yaco sara ni sa qai nanuma e dua vei rau me rau sa veitalatala. Sa qara e dua na nona itikotiko tudei e ke o James Doughty. Ia o Stark, me rau sa sarava sobu mada yani na dromu ni siga. Sa biu mai o Nacula me rau sa soko sobu yani ki na Viti. Era dau talanoataka na qase mai Nacula ena gauna oqo na nona ilakolako yani e dua na cauravou mai Bolatagane ka laki vakaitikotiko mai Nacula. Era se sega sara ni levu na vavalagi era gole voli yani vaka oya ena veitabayabaki era donuya. Era qai dau yacana voli o Misi Daute, o Doughty. Era se talanoataka tu ena gauna oqo na turaga ni vavalagi oya. E a toka mai Tavewa e dua na itikotiko ni saravanua kilai levu ena dua na gauna, na David's Place, ka taukena o Tevita na turaga Doughty, e dua na makubui James Doughty. Era tiko kina edaidai na nona kawa. Ia o Jack Stark, na cauravou ni Sikoteladi. E a qai biubiu mai na cula me soko sobu yani, muria na dromu ni matanisiga, me laki takasa ena dua na baravi ni yanuyanu konaviti. E udu yani o Jack Stark ena dua na ucuna, ena dua na toba totoka, kei na kena veinuku vulavula, ka yacana voli vei keimami me yacova edaidai na Volivoli Takelo. Volivoli na nuku. Kina imatau na koro o Gunu, ka toka ena imawi na koro o Somosomo, ka cere tu ki cake na ulunivanua ko Uluivaturua. Sa mani laki dua toka na nona itikotiko na cauravou ni Sikoteladi oqo, ka yacana o Nasoqo, se tiko nikua sa koro levu sara. A mani laki vakawati vei rau e dua na marama veitacini mai na koro o Gunu. Eratou basika kina e vica na luvedrau marama ka vica tale ga na turaga. Vei iratou na marama, e qase duadua o Yalumita. Na marama oqo e a qai vakawati ki Sukanacagi ena vuvale na Saukuru mai Veitogo. E dua na makubudratou e kilai voli ena rara ni qito ni veivacu, a dau rogo voli ena gauna oya, o Mark Junior. E dua tale na luve i Jack Stark, o Sylvia, dau kilai voli ena yaca Silive, e a vakawati yani ki Kulukulu, volekati Volivoli mai Nadroga. Ka ratou basika mai kina na vuvale na Work. Eratou kilai ena qito na soka mai Nadroga na veitacini oqo. Dua tale na luve i Jack Stark e a vakawati ki Waisomo mai Tavuki, Kadavu. Ka dua kina na luvedrau e dua ga, o Moana na yacana. O Moana a sa bula tiko edaidai na nona kawa. Rau a qai vakawati kei na dua na turaga daunibisinisi ni Jaina ka vakaitikotiko e Suva, o Akoi na yacana. Eratou basika kina na luvedrau o Vili, Bill Akoi, o John, yacana voli oqo o Charlie, Sir James Akoi, o Mary Nelson, ka taura na icovi ni Sala ni Ranadi ena yadi Senitoa ena 1958, ena yaca Mary Akoi. Kei koya ka gone o Teresa Epton. Era sa bula tiko edaidai na nodratou kawa. Ia e dua tale na luve i Jack Stark mai Nasoqo, o Mary, se o Mere. E a qai vakawati kei Sitiveni Raturala Naimatai. Rau basika kina e rua na luvedrau cauravou, o Solomoni Navukaro, koya ka qase, kei Serupepeli Raturala na tacina. Ia na matavuvale oqo e lewe lima na luvedratou. Vei koya ka qase e dua ga na cauravou, ka sa bula voli ga e dua na marama vei iratou na luvena. E se tiko edaidai ena koro o Dalomo, volekati Teci. Ia o koya ka gone, Serupepeli Raturala, e a qai vakawati ki Gunu, ka ratou lewe lima na luvedrau. Na ikatolu ni luvedrau, o koya ka tatamosamosa tiko oqo, Sitiveni Raturala na ikarua. E dua tale na makubu i Jack Stark, e cauravou ni Sikoteladi, ka domona na dromu ni siga ena yatu e Sawa. Sa mai domona ka raica, ia me vakataki James Doughty, e rau sa mani mai qele ruarua tale ga kina. Ni sa moce.